Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Dans une nouvelle vidéo, je vais vous expliquer ou continuer euh, l'explication de domaine de la didactique. Ce domaine qui joue le rôle fondamental dans le processus d'enseignement-apprentissage. Lorsqu'on parle de processus d'enseignement-apprentissage, on parle de la didactique, de la pédagogie, on parle d'un fondement très adéquat qui exige beaucoup plus de traitement, beaucoup plus de maîtrise pour qu'on puisse réussir le cours en classe, c'est-à-dire pratiquer le cours en classe. Nous avons déjà parlé dans une vidéo de la didactique et la pédagogie et la distinction entre les deux, la relation entre les deux. Donc, actuellement et aujourd'hui, je vais parler de la transposition didactique, c'est-à-dire en arabe, النقل الديداكتيكي. Qu'est-ce que ça veut dire النقل الديداكتيكي ou la transposition didactique? Donc, la transposition didactique, c'est un concept qui représente un enjeu scientifique, social et scolaire. Il est essentiel pour comprendre les transformations qu'un savoir social ou scientifique subit pour être enseigné. Donc, باش نشرح لكم le paragraphe d'une façon qui est simple et compréhensible. قال لك هذا الكونسيبت هذا شنو هو واحد لونسومبل، واحد المجموعه ديال التغيرات و لي ترانسفورماسيون اللي كتطرا على واحد لو سافوار سوسيال او سيونتيفيك، واحد لو سافوار سافون، واحد المعرفه ولا واحد المعرفه اللي هي عالمه، يعني كتكون صعبه جدا على التلميذ باش يفهمها. هاد لي ترانسفورماسيون ولا هاد التغييرات هادو كيطرقوا على هاد لو سافوار سافون، على هاد المعلومه الصعبه والعالمه، باش كيردوها لنا ان سافوار انسيني، يعني نقدروا نقريوه للتلاميذ ويفهموه. هذه هي ترانسبوزيسيون ديداكتيك او النقل ديداكتيك، يعني كنقلوا المعلومه من ما هو واحد لو سافوار اللي هو سيونتيفيك، ان سافوار سافون دونك اللي كاين في الكتب، كنقلوه للتلميذ باش يولي سامبل اي كومبريهنسيبل، باش يقدر يفهموا لنا التلميذ. هذا هو التعريف ديال ترانسبوزيسيون ديداكتيك. سولون بلانشي، selon Blanchet, la transposition didactique peut être définie et être déclinée dans tout domaine d'enseignement, apprentissage, comme une opération نقدروا نعرفوها بحال واحد العمليه معقده، ياك كنسيليكسيونيو فيها وكنادابتيو فيها وكنورغانيزيو فيها، كنرتبوا فيها لي سافوار et les pratiques scientifiques، يعني كان المعرفه والمعلومات les pratiques scientifiques experts et social de référence afin de constituer des objectifs et des contenus d'enseignement en fonction de besoins et de modalités d'apprentissage ciblés. يعني la même explication d'une autre façon. هنا كيقول لك انه كان هاد المعلومات هادو كيطرحوا عليهم مجموعه اللي كنسيليكسيونيهم، كنادابتيوهم مع داك الشيء اللي غادي يخدم لنا الاهداف ديالنا من الدروس، يخدم لنا لي زوبجيكتيف ديالنا من الدروس. يعني كنشدوا ديك المعلومه اللي كتكون عالمه، معلومه اللي هي يعني صعيبه على التلميذ باش يفهمها، وكنبسطوها له بطريقه او باخرى باش كنردوها سهله جدا للفهم. دونك هنايا في اللجنه ملي يسولوكم على الترانسبوزيسيون ديداكتيك، واحد لونسومبل دي ترانسفورماسيون كي سوبي ان سافوار سافون pour le rendre un savoir enseigné، يعني اللي كتطرا على واحد لو سافوار اللي هو صعيب، واحد المعرفه اللي هي صعيبه كتكون في الكتب وما الى ذلك، باش كنردوها سهله ومفهومه بالنسبه للتلميذ. عندنا لي تيب دو ترانسفورماسيون دو ترانسبوزيسيون. عندنا اون ترانسبوزيسيون اكسترن، سيل دي سافوار سافون، يعني المعلومه العالمه، المعلومه اللي كتكون عندنا في الكتب اوبجي دو سافوار، او سافوار ا انسيني كاين فيها حتى لو سافوار ا انسيني اوبجيكتيف لوبجي d'enseignement. Il concerne la transformation des savoirs et des pratiques en programme scolaire. Le curriculum est formel ou prescrit. يعني هنايا اكسترن كيكون عندنا المعلومه، كتكون عندنا معلومه عالمه كتكون عندنا في الكتب، سواء في الكتب المدرسيه كما لي كوريكولوم ولا في لي بروغرام سكولير، ولا كتكون عندنا معلومه في الكتب، مازال في الكتب، مازال ما هبطناهاش هادو سافوار ا انسيني اللي هو لي براتيك ديال البروغرام سكولير. وعندنا une transposition interne.
celle des savoirs à enseigner ou savoir enseigner. Il concerne la transformation des programmes en contenu effectif de l'enseignement. Elle relève de la marge d'interprétation, de création de l'enseignement. À partir de cela, trois concepts méritent d'être clarifiés. يعني هنايا في transposition interne كنلقاو عندنا واحد لو savoir, les savoirs savants. شنو هما les savoirs savants? Ce sont les pratiques de référence et des savoirs experts relatifs aux disciplines de recherche, disciplines scolaires, etc. Ils sont produits sous forme de texte par l'institution de référence dont la fonction est de produire des savoirs. هنايا كيما شرحت لكم في الاول لو سافوار سافون هو واحد المعلومات كيكونوا صعاب كيكونوا عندنا في الكتب المدرسيه ولا في لي رومون ولا حنايا كاساتذه مثلا كيخص هاد لو سافوار سافون نبسطوه باش يرجع لنا ان سافوار ا انسيني وابري يوري ان سافوار انسيني. عندنا les savoirs à enseigner sont des textes produits pour définir et décrire le savoir qui doit être enseigné à chaque niveau de classe, programme. Ils sont produits par une institution dont le rôle est de faire cette transposition externe, découpage en grands domaines, en secteurs, en thèmes, séquentialisation du savoir par année ou par période. Le savoir à enseigner, on a des textes bien définis ou qui décrit le savoir et qui doit être enseigné à chaque niveau de classe. بحال مثلا هذا هو اللي غادي نشرح لكم هذا هو المهم هو انه هذا لو سافوار انسيني كيكون عندنا دي تكست ا شاك نيفو. يعني النيفو ديال السبعه ماشي هما لي تكست ديال الثامن ومن ديال الثامنه ماشي هما لي تكست ديال troisième année au collège. يعني كيكون فرق. وكاين لو سافوار انسيني سون دي سيكونس d'enseignement. يعني لي سيكونس d'enseignement لا سيكونس شنو فيها une séance de la lecture, une séance de langue, une séance de la production écrite et une séance de l'oral. Séquence d'enseignement organisée par les enseignants à partir des programmes en chapitres, en thèmes, en séances, en objectifs et en activités. Cette organisation dépend des connaissances de l'enseignant et de ses conceptions de l'apprentissage, mais aussi des contraintes de l'établissement scolaire, des disciplines, du manuel, du contrat didactique, etc. هنايا كتولي لنا ديك المعلومه بالله راها سهله جدا راه بسطها لنا الاستاذ ولات انسيني. قال لك كنلقاوهم في لي سيكونس دونسينيومون وكيكون عندنا يعني الاستاذ كيديكوبيهم بار شابيتر ولا بار بروغرام ولا بار تيم ولا بار سيونس ولا بار اوبجيكتيف ولا بار اكتيفيتي اتسيتيرا. وهاد لورغانيزاسيون هذه dépend des connaissances de l'enseignant. يعني هنايا الكونيسونس ديال l'enseignant هو اللي كيتحكم. يعني واش l'enseignant عنده واحد لو نيفو ديال سكولير très à la hauteur ولا très bas etc. selon le niveau ديال l'enseignant. وخصنا نراعيو فيها aussi les contraintes de l'établissement. يعني واش نقدروا هاد المعلومات هادو ولا هاد لا سيونس هادي ولا هاد لا سيكونس هادي نحطوها على ارض الواقع. ما يمكنش حنايا ما عندناش لو فيديو بروجيكتور في لا فيديو بروجيكتور في ليتابليسمون حنا غادي نخدموا مثلا بي سي ونجيبوا ما عندناش خصنا اوتوماتيكمون ادابتيو هذاك لو سافوار هذاك مع داك الشيء اللي عندنا في لا كلاس ولا اللي عندنا في l'établissement. Je pense que je vous ai expliqué la transposition didactique. L'essentiel, c'est de comprendre la transposition didactique. Ce sont dans l'ensemble des transformations qui subit un savoir savant pour le rendre un savoir enseigné et après un savoir enseigné. Voilà la distinction entre les trois. Dans cela, on trouve le savoir savant, le savoir enseigner et le savoir enseigner. Donc, automatiquement, lorsqu'on rencontre les jurys, par exemple, ils posent la question. Qu'est-ce que ça veut dire transposition didactique? Lorsqu'ils trouvent que la personne maîtrise bien ces choses, le vocabulaire didactique et le vocabulaire éducatif, automatiquement, ils ont déjà une idée que cette personne a donc une idée sur le domaine de l'éducation, de l'enseignement, etc. Et il va bien sûr bien pratiquer son métier. نتمنى انني نكون فتتكم ولو غير بشويه الا كتفهموا مزيان لي كور ديالي والاكسبليكاسيون ديالي لي كور. خليو لي واحد لو كومونتير ولا عندكم دي كيسيون انا كنجاوب على لي كيسيون كاملين. خليو لي دي كيسيون ديالكم وغادي نجاوب على لي كيسيون
اللي كطرحوهم. واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله.